Deres banget nih, sahabat Syakil, di sini aja. Di masjid. Ih, main becek-becekan. Syakilnya kok nggak berani sih? Syakil nggak berani. Wow, hujan ya? Wow. Siapa yang mau hujan-hujanan? Syakil mau hujan-hujanan nggak? Yuk hujan-hujanan yuk. Di depan yuk, sana yuk. Yuk, sini Syakil, sini. Nggak usah jauh-jauh, sini aja. Pakai sendal ya sayang. Ayo, mana? Pakai sendal. Enggak dingin. Tuh, Kila sama Om sudah hujan-hujanan tuh. Syakil di sini aja nih. Ayo. Nggak usah jauh-jauh ya. Jangan situ Kila. Ada kolam di situ. Sini aja. Nih, ada ini. Air terjun. Syakil nggak berani. Syakil mau hujan-hujanan nggak? Ya udah sini, sana. Ayo sana. Kila, temenin Kila. Temenin Kila, Syakilnya. Syakilnya kok nggak berani sih? Syakil nggak berani. Deres banget nih, sahabat Syakil. Di sini aja. Di masjid nggak ada orang. Di sini aja. Yuk, digandeng. Wih, ada bebek tuh. Sahabat Syakil. Di sini deres banget tuh. Banjir tuh. Ayo sini mama temenin. Syakilnya mau turun lewat situ sayang. Tuh. Nah. Dingin katanya Syakil dingin, sahabat Syakil. Emang dingin? Oh dingin. Iya. Udah mau reda nih sahabat Syakil. Syakil mah gak mau hujan-hujanan. Iya, Syakil nggak mau hujan-hujanan. Ya, Tuh Syakil nggak mau ke sana. Tuh ada air mancur kecil. Air mancurnya kecil. ini nemu duit. Nemu duit. Udah. Ya. Atung deh. Siapa? Miguel. Nih. Oh, kita cari di sini. Nemu duit satu. Jangan. Di situ yuk. Lompat ke kaki Baila. Ini. Waduh. Awas pelan-pelan. Ya. Syakil mau kayak gitu nggak? Sana. Ayo, Bang. Sana. Kemana, Bang? Syakil. Nggak berani. Udah nggak hujan kok tuh. Udah reda hujannya. Mau turun nggak? Takut, Bang. Kenapa lo, Om Cu? Syakil cuci kaki ya? Dingin. Kita kotor, iya. Aduh, itu aja nggak kepleset ya Bang.
Ih, main becek-becekan. Ih, ya Syakil. Jorok ya Syakil. Enggak. Ih. Kotor banget kakinya. Dia kena batu. Dong, Mbak, bentar. Nih, udah sendal aku mau taruh di sini. Pelan-pelan. Nih. Apa? Kalau airnya udah kotor, kita cuci di sini.